Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Kiel vi scias, mi kaj mia patrino jam vizitis nian amikon Luiso Bando kaj sian familion en Cali, Kolombio. Sed nun mia frato estas kun ni, kaj ni pensis ĝuste, ke li ŝatus renkonti ilin kaj viziti Cali. Bedaŭrinde mi ne filmis dum nia unua vizito, sed ĉi-foje jes! Ni faris multajn aferojn dum nur 4 mallongaj tagoj, kaj mi provis filmi iomete da ĉio. Do, jen niaj 4 tagoj en Cali. Unue ni devis flugi, kompreneble, ni estis en Cartagena, kaj la flugo estis ege mallonga, bonŝance. Kaj nian unuan nokton tie ni partoprenis indiĝenan dancan eventon. Tie vi povas iomete vidi la du patrinojn kaj mian fraton. Ho, kaj mi multe filmis la manĝaĵon, ĉar Cali estas urbo plenplena de bongusta manĝaĵo. Ĉi tiuj trinkaĵoj nomiĝas shampoo kaj mazamorra. Kaj jen nia granda aventuro. Iun tagon ni luis aŭton kaj mi veturigis ĝin. Tio estis tre ekscitita, ĉar mi neniam antaŭe faris tion ekster Usono. Ni iris al bela dom-muzeo, kiu estas la scenejo de unu el la plej famaj latinamerikaj romanoj, Maria. La libro estas tradukita al Esperanto, se vi interesiĝas legi ĝin. Mi tuj estos honesta kun vi, mi komencis legi ĝin kaj mi ne vere ŝatis ĝin. Mi ne estas tre romantika homo kaj la libro estas ege romantika. Mi pensas, ke tio eble rilatas al malsamaj kulturoj. La latinamerika kulturo estas tre romantika, sed kompreneble la kulturo el Usono ne. Kaj tie oni povas vidi Luis. Kaj nun mia plej ŝatata parto. Mi montros al vi kelkajn miajn plej ŝatatajn manĝaĵojn en Cali. Ne estas ĉio, ĉar vere mi amas ĉion, kion mi manĝas en Cali. Unue, nu, ĉi tio ne estas specifa kolombia afero, sed en ĉiu latinamerika lando, kiun mi vizitas, ili havas ion similan. Ĝi nomiĝas telero de la tago. Vi kutime ricevas supon aŭ salaton, trinkaĵon, rizon, eble fabojn aŭ fritojn. Ĉiam estas pli ol mi povas manĝi. Kaj neniam tre multekosta. La sekva manĝaĵo estas ege kolombia. Ĉi tio nomiĝas cholado. Ĝi estas tre dolĉa glacio kun multe da frukto kaj kondensita lakto. Kaj estus mia plej ŝatata dolĉaĵo, se ne ekzistus glaciaĵo kun fromaĝo. Mi neniam antaŭe havis glaciaĵon tiel bonegan. Mi scias, ke unue ĝi sonas strange, sed kolombianoj manĝas fromaĝon kun ĉio. Ili eĉ metas fromaĝon en sian barmanĉokoladon. Nun mi pensas, ke ĉiu glaciaĵo devus enhavi fromaĝon. Kaj laste mi pensas, ke tio nomiĝas maicitos. Mi eĉ ne vere scias, kio estas ene, sed mi scias, ke estas multe da maizo kaj multe da fromaĝo. Kaj mi amas kaj maizon kaj fromaĝon, do ĝi estas perfekta por mi. Bedaŭrinde, tio estas ĉio, kion mi filmis. Denove, mi ĝuis min tro multe por memori filmi. Sed almenaŭ ĉi-foje vi ekvidis iom de Cali, Kolombio. Mi esperas, ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!